Ohaiole scellefaste Che permesso? Che si fole? Roberto! Ohi che c'è? Eh? Ehi che c'è e lascia fare vada E c'è che va all'acqua Ho sentito una gocciola farmi tenendo i panni E non asciughi mai Ohioi sentivi il chiodorino di lampredotto Vieni vita mamma Vieni vita Vieni vita Ora io non è mia per fare il gianzo L'altro giorno la vidi E gli dissi vada E non ci posso fare nulla via Intanto fa una cosa Cambiati la maglia tu puzzi il soffritto Io l'altro giorno gli volevo dire Gli volevo dire vada nacchera E pago io non c'è problema Pago io E allora Nulla l'ho preso nel culo medesimo E allora Nisba Io te ne dissi Lella è campigiana Lasciala perdere Ehi Chi vuoi spiegare Apio Ma balla nanni Guarda io ti dico il vero Io mi son rotto i coglioni Oh e mi son rotto i coglioni E mi son rotto i coglioni Che ci posso fare? Oh ma che tu ci ho messo in questo soffritto? Come che ci ho messo? La carota Gli odori L'aglio Le spezie E la roba lì Un acero ma che sei sicuro E manca il pepe Eh Ma a te rimesta non è bene Magari gli è rimasto un fondo No e non tu ce l'avessi Non lo fai troppo saporito Viene troppo Oh oh figlio Come state? Quanto è che non ci si vede? Allora guarda giusto Il tempo per venire a decinare C'aveva un affare? Si vai Ora anche questa Rompere le palle Vieniamo E se fatti l'han predotto Ma ce ne viene pochino Ci viene due panini a malapena Giusto l'han predotto Ma lo sai? Io fò una salsina verde Ho un apple vant Fammi assaggiangere Fammi sentire come devo puro fare E che voi ci mettete? Troppo pepe ci ha messo Troppo spezzato Io se ne metto meno Non fò meno rossi Non fò meno rossi Si ma non ci tossi i denti i tegani Ma rinma cagna Sono da a mangiare io poi Ma da sei tu sorti diusti E io nacheri stasera Lo sapete che fò? E voi a mangiare la festa dell'unità E la maiale insomma Ma scusate Ma le patate e vuole L'han predotto non ce le mettete Le ci stanno bene Io ce le metto Ah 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 Non mi fai ridere via Le patate e l'han predotto Mai Ma che io non ce le mette Mai Ma ognuno fa come vuole E allora io? Le patate e l'han predotto Ah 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 Ma tu stanno assaggiate Io ce le metto E ci stanno bene Oh fermati oh nanni Dato un'arma Sei impazzata Oii Che vuoi? Maremma serpentata Agna Sudicia e cara Allora le unci vanno Le patate e l'han predotto Noi Ne unci hanno Allora Ora mi sfavo Forza viola Oii che fa? E' A